kurtlar, kurtlar. Aman dostlar, ay ayşe olsun. Байланысты, белгілі жағдай байланысты телефонмен өзің тілегін білдіретін Дарханның нағашысы Нұрлан ағамызға. Ал аға, барлығы сізді тыңдап тұр, жақсылап бүгінгі тойға өзіңіздің тілегіңізді білдірсеңіз. Айта беріңіз. Зуғы нашесің, зуғы. Ромқысың ба? Қатты ромқысың. Диктофон. Нұрлан жездесі екен, нағашысы деп жатыр ғой да? Нағашысы бар. Нағашы, мен нағашы. Сіздің жездеңіз нағашысы. Нағашына бір қол соқ қой. Енді айтып жатыр ғой. Белгілі себептерге байланысты деді, өзінің тілегін білдіріп жатыр. Оған да көп көп рахмет. Ал енді құрметті қонақтар, баршамызға той қуаныш құтты болсын. Осы Дархан үйленеді дегеннен баста барша ағайын туыс бір кісідей атсалысып жатыр. Енді қуаныштарымызды шамамыз келгенше көтермелеп жүргізіп жатыр. Бүгінгі тойларыңызды жүргізіп жатқан асабалдарыңыз кім десеңіздер, ақсақ қой түстенге маңырайды деп мен де өзімді бір таныстырып өтейін. Менің есімім Әділбек. 1997 жылы осы Көптоғай совхозында, Құрман совхозында, ар жағында Қарасу деген фермада 97 жылы дүниеге келдім. Жасым 23-те, түрім 33-те десең. Өздерім Құлжабай Таз, нағашыларым Адай, Шапалақ болса Давай деп қойып. Той құтты болсын баршаңызға. Адайлар бар ма, бір қол соғып қойсаңыз қосып қойсын. Жаңа жыным кетті сен. Нағашыларым ғой, нағашыларым. Солардың қолында өстім мен өзім. Күттейінен бастап. Күттейінен бастап еркелеймін соларға. Туылғаннан мен алып кетті Адайлар. Адайлардың қолында өстім. Таздарға қарағанда солар жақын негізі. Сіз Адайсыз ба, апа? Адайдың келінісі. Ой, бәрекелді, рахмет. Сіз Адайсыз ба? Бәріңе дейсіз ба? Ау, той қуаныш құтты болсын, құрметті қонақтар. Енді рұқсат болса, той иесі анамыз бүгінде 300-дің басын қоспаса да, ағайын туысты жинап, торқалы тойдың иісін шығарып, Дархандай баласының тойын дәл осылай жасап беріп жатқан той иесі анамыз ортақ ұшып тамаша тілегін білдірсін барша қонаққа. Анамызға бір қошемет болсын. Шапалақ, келіңіз ал. Құрметті қошемет.
той иесі, құрдастар, достар. Хейде! Болды, бәтті. Қа, бейдеміз асып қай. Ой, ұшып бәтсіз бәді. Андрушка мы, ведрушка. Дос болса, дәл осындай болсын, тойда көтеріп жатыр. Шай ішеміз бірге, балам. Аха, жақсы. Шақырыңыздар. Ал енді, рұқсат болса, құрметті қонақтар, адамға өмірде ең қымбат не десе, ар ұяты және алтын уақыт екен. Осынау алтын уақытын бөліп келе отырған барша қонақтарға той иесі өзінің тілегін, ниетін білдірсін. Мұқият тыңдай, той иесінің тілегін. Апа, сөзіңіз. Сәлеметсіңдер ме, той иесім. Тойымыз құтты болсын, көптен күткен. Қуаныш тойымыз бүгін. Ақ қарын, ақ түйен қарын жарылған күн. Мына екі бала бақытты болсын. Жарған қолына қонған құсым құтты болсын. Жүрек қалауымен екі бала қосылып жатыр екен. Рахмет бәріне де осындай той болсын. Үйлерінде. Не деп айтайын? Мына құдалар төрден алған орындары құтты болсын. Қадамдарына гүл бітсін. Алла осыған екі жақтан құда қып, әр үйдер арқасын шырақ өт. Дос жаранды тойымызға келдер. Аман көрдің дарханның қуанышта куә болып деп рахмет келгендеріне. Бүгіннен бастап мына екі бала отауларың құтты болсын. Мәңгілік бір бірін мәңгілік тіл табысып маған бір бірін тіл табысып сыйласқаның сол бақыт. Бұл жерде тәтең ауырып жатыр, тәтең көз. Тәтең айтады, дархан мен келін, мен мамамды қалай бақтың, солай бақсын деп маған сәлемдеп жарыстырды. Екі бала анаға қалай қараса, мен соған ризамын деді. Сән не сай сәулеті, сарқылмаған дәулеті, өсей бердің аман сау, дұрланыптар әулеті деп, екі бала жапырақтан жәйілсін, мына апаларың келіп жатыр, жүзділерің келіп жатыр. Осылармен бірге мен бүгін көңілім жалғыз емеспін былай айтқанда. Ортамыз толай берсін, өсе берсін, бәйтерік деп болып отыра берейік. Аманатта болайық, саулықта болайық. Мәңгілік көпіріміз бұзылмасын, осылай жүре берейік. Өмірде сыйластыққа не жетеді, сыйлаған күлетеді, үйіне келгеніме көңіл айтпай, барымен базарасам мен кетті деп, құдалар сыйласып өтейік. Ауырмай, мына өтіп жатқан індетімізден аманша өтейік. Бәріне де отбасыдан аманшылық, денсаулық тілеймін. Дорогие мои одноклассники, дорогие мои одноклассники, я вас так рад, что вы пришли на мою счастливую свадьбу. Люда, тогда я писала, свадьба день чудесный, бывает в жизни раз. На этот счастье праздник мы приглашаем вас. Хоть мало, для меня это мало, много. Адам сыртына қарасаң орысша сөйлейтін адам сияқты. Қалай орысша сөйлейді? Достарға да рахмет. Той иесі анамызға бір қол соғып қошемет қояйық. Тамаша тілегіңізге рахмет. Рахмет. Апа, қуанышыңыз құтты болсын. Енді бұйырса 9 ай 9 күн осы үйдегі шілдехана той деп білейік. Бір балаңыздың бір басы екі көз жатыр ғой. Барша ағайын туысқа рахметімізді айтамыз. Келіп жатқан достарға да дұрыс қой. Жұмыстастарға да, көршілерге де рахмет айтамыз. Асабаға да рахмет айтамыз. Апа, қуаныш құтты болсын. Мен мәнімнің кейін осына түскенде құтты келін болып.
Yok. Konak keçe koyu güzüydüm. Kelinim de yok. Jaksın. Almattağım. Olsun bərin ünbastırı yüke ömün. Soların köngülder olsun. Kuldi olsun. Öbürü özendi olsun. Ağırmasın. Со нұрлани көм басқадым. Рахмет. Ал баршамызға тойған құтты болсын. Ендеше құрметті қонақтар, осы әулеттің барша тағын әулетінің келіндерін шақырайын. Жақсылап табағасын ең алдымен. Той иесі анамыздың тілегі қабыл болсын жастар, өмірде бақытты болсын. Келіндер Ақсақал атамызға ата бата беріңіз, келіндер таба алып жатса, әлгі ақсақал сасып қалып, не айтарын білмей, не айтамыз енді? Жылқылар аман болсын, тайлар мен келіндер аман болсын, байларым деп айтады. Сол сөйте, осы әулетте таба алатын келіндеріміз көп болсын деп келіндерге қошемет көрсетейік. Ал рұқсат болса, жаңа құдалардан бүгінгі екінші дастарханымыздың ет дастарханымыздың батасы болсын. Құрметті қонақтар, рұқсат болса, жаңа дастарханымызға береке берсін, дастарханымызға береке берсін. Осылай әрқашан той болсын. Ал бәрекелі құда берген батаңыз қабыл болсын. Тамаша бата берген құдамызға шапаныңыздар. Құда қабыл алыңыз, мына шапанды арнайы сізге алдырттық, мына карантин жалмай тұрып шығыстан. Климент контроль шапан ғой, қысы жазы кие бересіздер. Бір той қарағанда китке салып жібересіздер. Ал құрметті қонақтар, әнсізге де ән керек, сәнсізге де сән керек, мәнсізге де мән керек. Осы мен тойды қарайық, жалмауызға да жан керек дейді. Тек сіздердің қуаныштарыңызда жол қанша. Рахмет.
bana.